Cidakele yeza lo mama into zamatyulo zityiwa zigoloza mani ikwazi izo nezidla ngo7. Wena uzawujika ube izinyamakazi ube zinyusa hlobo zitya into zehlathi. Kodwa imkhwezi pheza mani ngoku. Saqola ngothetha into ezapha kuwe. Fa uthetha ngothetha mani kwabantu abathetha ngabantu kaSityimvene. Nomuntu nobunje nomuntu. Suthetha ngabantu. Wani udityisa kwam ndimfene nje kwam ntuphezi. Utyendo. Enkulu. Cha. Shame. Iva nje kancinci. Ani ivile ke wena ive ngobiphekwa kwabo inkosi. Thinta kwethu ayayayaya ubona Tyimvene. Ile ngiqala kabi wena. Uthi utyakala umuntu ndithi hey umuntu uphilana. Kuye bangumuntu. Foni kudala ndihamba ndiyamimango yonke foni zandimbona umuntu onomsila nonoboya ohlala ehlathini ayikho nje leyapholeza funa yazibheke emangweni uyafuneka ujamba sembizini. Beningumuntu obonisene noNcobo izolo kuba hey ngizawuthi ndawubuya esihambe sokhangela imfene nangoku ke ngosingathi siveze kuselodinga kodwa kosidinga sawuvuka xa uzingela lana ngoba ihleli khona qha kulaa mmango ngapha yasake sibone bazawukwazi ukufika. Foni ngandithuta ndidiba nokwayimane ethi intsiba zisalele ngasentla usenyuka. Awukabi khonto. Azikho. Ikhumcimbi ngapha lo mama. Bukhona leveki. Lebe ngushola. Oh, isathi manje lisebethu lezizayo. Hayi bukulo. Ke kuzabuya nizawuzame la mfuqoko. Uthi Hayi ndawuzame. Zawukhangela. Zawukwaza. Asiyeke lizayo. Okay. Ngoba kwelandelayo. Yeah, zaba bakholandela. Ya. Hayi ndake uzamela kuve yami. Oh ya. Khawela. Awufana zahlukane sithembisana nokwayimani nami ndiyofezekisela idinga lo besithe zawuvukela ndizawukhaba ingubo. Wena make sihle ngawe edisbomini ngoba sizawuziva mose kulo mkhwezi basho. Sibazi mabana siziva. Ngapha ezantsi. Safuna sijike sinyuke sibone ba asinakhoba ngapha. Kodwa isiphethe nesiqebu. Siyeza ngapha. Ithembe sinalo ngapha yale ndlela iyaphela yavaleka imxinwa zizawuthi ke xa sesihamba sidibana nazo ngendlela kodwa foni into esicimba kuzabalula kuthe cwaka into eziyityayo ngomnqabazo ugcwele indawo yonke awunawuzazi baziphi akhange ndazi ba le mini ezawubande kangaka foni de ucawa ubetha indonga. Nini kuyo yonke lento enzekayo emfeni asakwazi uzifumana ela hlobo lesiqhelo ngoba azityi itolofiya ngoba itolofiya iphelile ngoku umnqabazo ukhula ndawo yonke apha ehlathini nawo yazi ba ungayofika kweliphi icala xa zisitya ziyathula ngoku awunawuva noba ziphi zithe cwaka qha. Oye make sithuthe sehle sowufika ezantsi fonini into esiyihambileyo Yabona umkhondo ukhona wona kodwa fonini andana sivuke kakhulu. Ngisale cwaka manje sikaboni nenjani sikeve nova kodwa sihamba siyakhangela ukuthi singazifumana. Hey zonke indawo esithembele kuzo kucacile lo mnqabaza nje uthe sapha ehlathini zawuhamba ndawo yonke. Ngisathe cwaka manje asikaboni kwanto ubona nje amanqina nawubona babeze lapha ensukwini into besiyibaleke sicima sawuhlanga nendlela siziba kodwa besafola ngapha phezulu sikhomba sifunda. Umkhondo ukhona wena yeka nje ubanda ngoba kuyacaba beze lapha kodwa hayi namhlanje. Cacile ke yona into sisuke sayo lento zityayo ngoba ithe sapha ehlathini ayikho ndawoni. Foni into ucaba sayokhoba phezulu kwenxuba phezulu komsulongwane hayi aziveli tu asoze ziye kwela cala linemizi sizaba lapha nganeno kucacile basithi sivuke kakhulu ngoba umkhondo uyacaba mdala zikawini. Umzisi manje sithecuka kodwa ke siyabona ubungqina bona khona amanqina kake ngokazi itolofiya sitya umnqabaza ke unendawo ezidilo khoyo kuze kwehlathini ngoba funa sidicuke sokhangela lo mnqabaza awuzifumana. Foni sihambile manje ethubeni ucaba hayi masiguquke ngoba sifile kwezi ndawo esithembele kuzo futhi azifuna uvela apha enxuba ezindlini akho liwazi kulo kuthe cwaka ethubeni sithi sikhulu iqulo sinyuka foni nzitsho ngoku kandiyazi basawusokola kangaka ngoba foni siyabhidana ngokwingulo utsala kwelakhe icala ndithi ayikha uqale ngeli lakho icebo kodwa nibe libona ma asizofika ndawo ungene manje umoya omdaka bingathi azofumana. Sizivile ke ngokwemfene abanazi sitsho ngosesisenyuka sincama siqoma siyaba zibi singathi sivele kuthe cwaka kanti singaphi nazi utshaba ngaphezulu. Yabona umnqabaza awuze nazo ingxaki ngoba siyazibona singapheshe yathi uncoma sowukhangela ezinye azizale ingxaki. ungenwe ingxaki sibe nazo ususela apha sisusele kulento ndithi kuye nazi siyaziva athi yena hayi masenyuka ndithi ke mna akho ngxaki xa usitsho ke masingama ningabe nditsala ngam na utsala ngamasambi kodwa mna ndithi ukhangela into esingayaziyo kodwa nantsi siyishiya apha phambi kwethu hayi masambi sizazifumana nezi zikhona ngapha singamaqela ahlukene emasini. Yancama ngoku siyaphikisana nje masilinde uthi Ncobo masambi ndake masambi sibone into ufuna uyibona ngoku masizishiye sizivayo sokhobe ezinye ndiyazi ukuba sakwemba nje masawela sobona. Foni siqabele senibona ma ngoku sikhangela into engekhoyo Ndiyayiqonda mayizovuka la
emveni zihamba umango wonke zibili ziyofika ezazikhala khona azahlukenanga. Hayi masenyuka zingapha zikhona ezingapha yabo nazo mfana ezizana sibuke. Yiboneni hali ajizilanga ngolimile le mali ayithengi le kuba besizilindile emfeni bezizawuthi zibuwele ngoba nikhule idyast hayi ngoku kuzawufuneka sibone ngelinye icebo hayi eli labo. Azilindile pha ziwele ngoba indlela zizawuwela laa ndlela. Soze kuhamba abantu mos apha ekliniki umntu angakwazi uyofumana umthola kube nzima uhlapha ugqitha phaa ziphaa. Yiboneni ingathi ngesixhosa mphini wumbi ngoxa sizawuxoza ngoba emfeni aziboyika abantu zihlala endleleni kuba nzima. Asekuvakala uba limile ngoku ilanga ndibomba ithemba liphelile ngoku akho nto sizayifumana uze nandi uhlela apha emagxini ndiyamva andincoba hayi kambe ndiyokhangela amanzi hayiya sakulinda mna sawubona kodwa ngoku makhe sizame ngeli hlobo ndithi mna masenze ngalo. Yiboneni yabona into yoba sibe zintsalo singajongi icalanye iba khona ingxaki mani funeka sijonge icalanye. Uyayibona into esehlelayo yoba ngoku singathethi into inye asithethi ibhunga linye ingulo utsala ngapha nangapha nangoku ubukele kodwa ukazibopheleli andali into alikuphosa idinga kodwa ngoku awuyifaki uba kucaca uba likhona elidinga ngomvula lijike faka fondini nagqiba utsho uba ndilapha. Okwesibini utsho into yobana ngapha sihamba indlela enye siya kule ndawo siya kuyo ngoba kungoku uba sime kanti sithetha into enye asoze sifike kule ndawo siya kuyo. Avona vele umtyholo esebeza ngathi asizufumana nam ndithi ndawujonga ndiboma hayi ngathi awuzulunga. Nayo into ethi asizufumana namhlanje ehlobo siqhuba ngalo noNcobo ngoba ke izimvo ziyabethana imibono iyabethana kodwa ndithi kuye nazi mfene zikhala ngaphesheya uthi yena ukhwezi lapha ngasendle edisbomini ndithi cingi ngumango omnyelo zihamba yonke le ndawo ezimfene ezi udla ngodibana nazo ngapha zezi udla ngodibana nazo ekuseni ngoku eli xesha ngoku nje bile xesha nje ziphaya nje kubile eli xesha kodwa bebefika ekuseni bezawudibana nazo ngapha ngasendle ndawo siwa kuyo. Ngoku uyethuka xa sibe phaa hayi hayi mani emfene nyhani zezi bezizezantsi zishiya phaa ingathazi ke ngoku ezamfene sizazi uba zibheke ngaphi ngapha ngezantsi lo mntu zilwele kunyuka nje asiyazi noma sezifikile endleleni zawelana xa seziwelile ziphinde ziphumela kwenye imimango ngapha. Ngoku ke ngoyilona ndithi hayi asizofumana mfene namhlanje ehlobo singabonisani ngalo uba besikwazi nje umamelana ngoba ndithe mna masixhwaka sihlale phaa zizawuza ethubeni ziwele zizawuzama zithe cwaka uzawuthi xa uziva zihleli endaweni equma zihleli kakuhle zikhale ukukhala kwazo phambi kwethu siyazifumana. Yifoni xa sisakwehla imini iqinile ndithi foni masithude ngenqwelo ngoba sikwazi uhamba inyawo sivule indlela ivalekile le ndlela asinawukwazi uhamba inyawo. Sibonisane uba efonini masithi ndithi hayi ngco masingehli ngenyawo athi akongxaki masenze ngeli hlobo ubona ngalo fonini sihambe sesahamba simane sisusa imiga apha endleleni uba le miga ivala indlela the xa sisusa imiga nanoba zive izembe nokanye kwenzeka intoni zatsho ngapha kwendlela wena bengazi iyabhuduzela uyabhayi ngathi zingavele zibhabhe zingabikho ndabe ndiqondayo konakele kuyafuneka ngokuqhaba iwile noba njani noba kwenzeke njani nalichitha kuyena foni into uziva kwam nayangandibethwe ephondweni kandive noba ndithanda ndithathe into unxiba ndive ngamatyhongo kandaziva fo sazama utyhida indlela sisehla siziva ngapha kule ndlambo seziwelile. Apha ngongapha indawo esizivela kuyo futhi apha ngezantsi ntona zithe cwaka ngoku noba ziyahamba xa zihamba ke ngoku zifuna eli liwa liphambi kwabo uqinisekileyo asoze ziye kwenye indawo zizaya apha elityeni ziyalithanda litye kodwa ithe cwaka xakiwe kuba xa siyibethile phaa sayithula njani ngaphandle kwaleyo andikazibuyeli. Yabona zithi cwaka ithutyana kodwa ndawuziva azifuni uziza kweli cala zihleli kule ntlambi ngapho ngasekhohla aziphumi kulaa ntlambi bekhona into emane ndikroba ethubeni boma mandilunge ndimane ndikroba kodwa zifuni de zivele ndiyaziva zona ngendlela boma zifuna nje umonde zehlobo esisole ngalo mandilinde. Ndiyaziva qha ke ngoku azifuni de zijikele kule ndawo ndikuyo zihleli ngaphaya ecaleni zifuna de zikhweze zize ngapha beke zajika sikwazi uqalisa ke ngoku yaziva zisatsho phaa azijikeli umhlambi Yho kumsengo omkhulu phaa kumane kuvela ubuso obukhulu boma la magxa inkunzi emfene limane ndikroba xa ndiyikroba mna ngozinanda ndiyiboni iqale ngokuxhwaka phaa ndibe ndiqonda kodwa ikhona into eyikrokrelayo le ndingaphezulu ndawuthi ukhona umsengo omkhulu phaa ikhona into emane ndikroba phaa ibona uba ibona le nto ndiyinxibe ngaphezulu ikhanyayo angandibethe ngogaga moba iyandibonda xa ndiphinda ndiyikhangela ndiqoma uzawudibana nam uzawuthi xa undikroba nam ufike ndililungile yehliwe kulaa msengo ibe bukhweza ayiveli ke ngokwezihlongo uba yenza ntoni le nkunzi emfene kodwa inkulu ndiqonde Thixo yintoni mani thiza wam yintoni le nto liyeza liphola njengoku
Hey, nangoku ndiyarhani uba ziye zathengeka emveni uba ndikhule ndabetha ngogaga ngoba zize zingxamile fonini. Yenzeka ngibethe ugaga aziboni la wami ugaga kodwa xa unxiba into ekhanyayo ziyabona azifuni uza ngapha zihleli phaya entlanjeni phaya azifuni uqabelela Foni kange kuphinde kuyekwe zephuka indongo ngeli hlobo ezihlapha ngalo zingxamile ndabe ndibona inkunzi zemfene ingxamile imane ikroka kodwa kwenzeka nto ndiyabuba iyatyiwa nale wini. alichithakele ndana rha ukusiliwa funze ephuka mani intonga bangaphesheya go azindiboni ke ngoba ndihamba ngesifuba zimaze ngiqalasele zixa ndijonga ngithumele ziphinde zindijonge phinde ngithumele phinde zindijonge ngithumele khweza apho phambi kwakho uzayibona yo. Chithakele yeza apha ikhona achieve imitha khweza phaya phambili oya ufa kufikile khweza tata masambe yavutha embizeni besizidolophile mani ngoba uNcobo uye wakhawuleza wawela inhlamvu wathi yena uzawutshona apha ngaphansi avelele uba mazibone yena zibaleke zizokhwezela kula mawando afuna kuzo ngoni ngapha ngaphesheya ngoke ngoyengxaki ungaphaya yena iyamsinda umhlaba uyonyuka funeka ndijikele mna nto gqiba ngaphezulu ndehle ndiye kunye ndiqomba kodwa siyayazi uba iphansi qha akuncedi bengosi besicinga ngondiya kule ndawo ndiyazi uba ndiyayazi uba ikhona iphana uba kutheni na wena ndijikele hayi noba uyathanda uba uhambe emaweni uhamba amadolo uyakhasa ucinga uba uhamba umile tu uyakhasa Yenzile foni le mfene kakuhle hayi nje indaba odlala bese nomama sibubhidana ngoNoNcobo kakuhle mboma nalichithakele liyeza alivumi tu saziva njeba zisijongo zijiye ngapha njeba zijikele inhlamba azizuyehla foni ntuthe ndowujikela ngaphezulu xa ndisehla pha hayi noNcobo nambe ndiyibona ndaweni lankunzi bimbi kakhulu wabuya nemazi fundi netyebe injani imthubi ngaphakathi izawungena faza mkhulwanga lo kodwa ke foni hayi imhlophe ngaphakathi netyebe angezweni Mpheka ngoku. Wena ndila ngopheka wena ihlobo elishica ngalo lento kufana nale ntsokolo besinayo. Andiqondi ekuzingile ndake ndangasukuthi. Yabona into entsokolo nomzingelo andiyazi. Xa uthina ngozingela nento entsokolo ndazana nayo kakuhle. Anayo into ndiyayiqubula kodwa yabona le mazi emfene ehlobo inhle ngalo. Ndiyabona ukuba besingayifumena ngapha besawumisa bethafini. Athathe ezakhe ndithathe ezam sigoduke sinamaduma. Wafana phansi kwaliwa behlathi ndiboma lento yotsalatsala nangaba kanti so nje basisilwa nje siphansi phezulu. Silityazwa le mazi emfene ityebe nje. Wona kodwa ke kwenzekile ugqibeni noba kwenzeke njani lona ibali le kodwa bekungelulanga manje kwanje amadolo kule ndawo. Yebo ungabona umuntu emdala kanti uphakupha ukuvo yike imfene ifini. Baba ngeke. Baba ngeke. Uphethe. Baba ngeke. Nasi nayo lapha. Xa uyoyikileli ngecala lithe uba xa ivuthiwe ungalunga afu kodwa emlonyeni mfene imani imani emlonyeni andiyazi Awu lagena madoda hayi khoya sita uphinde fone hey Owe mayisuke efeleni mani kodwa kudala ndiqaphela ubujolo uyancuthalaza kawutyinze Yes ngicela ngitaphe ntombini uhambela kude xa kuthiwa sitye imfene afike sesigqibile nangoku ukuthi makashiwe ndayiqoma ubaleka laa mfene unine ndibuze kokusini xa nandikona ndizambalela ndiyaba ndizamdolopha Ngilaphe ntombini ndishiye Yiboneni hayi icebo lakhe yena ndinalo noba ngayibale kancukhalazi yotyiwa into ndiyiqapheleyo yabujolo uba kuthethwa ngemfene uhambela kude nangoku seside siyomkhangela nje kude uyancuchalaza kafuna udeze ufuna uza emva kwesithongo ndiyazambalela uzawude afike bona nje akaze ungafika uzayitya ngoba into yakuthi ifoni andifuni kwaziwa ndihambe utya mfene emele ke ndifike endaweni ngoku wona inyama emfene umnyango wayo ukhona owongena wophuma sozowubona ube kwaqala unawuphuma ayimandi le nyama ile nyama Wonini kodwa inkuni ezityayo andiqomba ukhona umbane onowuthenga upheka le nto hayi ndangayibona igoqo naphini wonini yona ngebe mnane nto nayo ingxaki yayo hayi funa ibonana negoqo malingaphela ndiqondi ingalunga embaneni ayicingi tu ngafuneka kuyothenga omnye kuba kudala mani kuba kudala imisiwe kude kube kanti ayidithambe yona ingxaki yakho kodwa bithambe khona hayi fondini hayi ubuya ngolala apha kuya usuke esityeni buyile umuntu angafana ade akayityi kube angayive emlonyeni ngoba bekwaqala wayiva awunawuphinda ujike konje ngomhluzo omhle funa nento ezimthube ezithatha ngaphezulu kodwa fona awuphili le mali awusobe uphinda uyiyeke
ngaphandle koyiyeka into enokuyekisa yileyo bafuneka uyazi uba igoqo uqinile kakuhle ngalo ngoba zizawuphela iinguli indaba kodwa ungabi kudala isuke emathanjeni mayize ebantwini. Uninzi yaphaka ngokodwa ke ndiyarhana bafuna ingathi kuphile lo jamu masihle batyiwe ngalo. Namanye amadoda ayayingqina le nto inyama le nto iphile ngaphaya kangayinto bafuni nawe nayiyeka noba sekudeni ujola yena ucimba imfene yakhe iphala kakuhle. Ingxaki iqala apha ngoba unqazi athethe ngabantu kodwa siyahleza sitya inyama emfene ngokho mntu unomsini. Imfene imbe ebusweni mani kodwa akhala amadoda elali bafuna kuyasilwa kusaxhelwa nkomo inyama le masingene. Kubalekela lifoni lakuxhelwa ngokuyimbizi esikoko naliveza imbizi akuxhelwa phela umhletho ublind phela umhletho Niyabona uba siyahleza fundi iphile njani imthubi phaa phezu kwalaa nto fundi uquqa kubuyelela bayivile abangangeniyo abangeni ndiyakholwa ngumntu azazi uba ithi into yakhe uyalazi ibali lakhe uba kalungi kwezi zinto angazenzi singathi uyalunga hayi kodwa hayi zisekhona iinkunzi mana zikazuphela ingqushwa utyiwa nomhluzi wayo futhi konke kanti uJola into angayifuniyo le nduma siyotya imfene kuthi hayi ndingaduma ngezinye imfene. Uyabatyisa abantu emfene uyabatyisa abantu emfene umntu uyaxoka nazo xa usuyiqolile kwesa uyaxoka umntu anaze angayithi Nini bihlale ehlathini ayiphakela uJola elanga itya amagqabi siyiyeke la. Siyihlezile man qha athi ubhele ikhona ingqelana uyarhatyela mos ilanga lobusika lifutshane hayi masingene endlini enkulu fondini kangesazi uba usiphethele intonga emfutshane hayi bezixeba uzawuhamba nathi ngomgca futhi Azolanga uphethe iqhude elifutshane foni uyagquba usixelele qha uba uzasixela yonke le nto ebefuna usixela yona waqala ngoJola. Iji ngoku ngamgqibo Jola. Ben Ngamgqibo Jola. Iji mzekelo. Ngamgqibo sobonga. Mama. Andani noma yile nyama nakodwa uchuku inalo le nto fonini kuyaliwa pityiwe khona ma. Noma ungathini kum nokhana galile fonini. Nakumalini khona. Usize malini ngibani? Ukwezi. Hayi sikhale foni ungasimisa uhambaza thatha itasi yayo lana yaqala apha ibiyeke khona. umisile Usabonga lo uhlala kamdunga hayi mna ngiyeba ajijela ba mna thele ngami ngimabhela nje njani mzala andrevusile nina langa litshonile manje kwaqamnyana phesheya inxuba fondini ndibona uba ubhele usiphethele iqhude elifutshane fondini uyasivunguza uzixeba uthi yena kanqwenela ubuJola bephakathi kwethu athi sesiza nelinye ibala aphinda vele nelinye iba kutheni ngamfuna uJola kwathini hey kutshoni langa silale sivuke ngosesiqomba siyathutha hey kunyanzeleke uba masenyuke ngoba lokhu foni nensuku sezinqongophele ngosiyafuneka ngihamba ngasendle eGqeberha hayi sithi chu ukwenyuka. Hayi ngumqondiso lo inyama emfene inengxaki kodwa siyathutha. Yaxabanisa inyama emfene andihamba kutheni na kodwa ikhona nenye ingwevu becabe yagquba bithi ifuna inyama emfene zange ndiboma kanti yisikele izayityana kodwa ke siyithumele. Ungasisho ukuqala kubaza qala kum Ngoba kutheni? No ubaza kodwa ngifuna ndibhida kuye. Ingathi anibonisane ngasoli. Amfura ubuchaba lami ubaza amfura. Kule nto eyenzekayo yale nyama emfene ixabanisayo ubaza uDlamini ukhule phansi korhadela kodwa xa kungoku ingathi khona bongadityanwa khona ndiyarhana uba khona intambo zidibana namanzi kodwa idibene nale nto yomzingelo phakathi ngoba ngoku kuqala ubaza wenziwe umntana kodwa kakade mncinci kakade akanafumana nyama intheni kodwa ngoku kubaza uzawufika uqala enyameni sufika uqala ubaza mayize kum le nyama emfene kuqala ndimehlulele ke ngoku hey fonini phantsi phezulu Watsho kweqatha uba kwenzeka ntoni kwela lwimi leyakho ngoba ngokangena emfeneni. Afangike ngoyiva ngoba iphaka ichicken semlonyeni ya Onto ezingena edolobheni nalapho uqhuma uthule edakeni sisabelo senyama emfene kuyaliwa. Bazo zakunya bazinye xa iminto ekwakungayidelanga theli namhlanje. Uthi kutheni? Bazo into ekwakungayidelanga namhlanje.
hayi akho nto ixakileyo mos nawe. Xa kaloku uphindwe sezolo ngoba uDlamini wayefunyenwe ngezolo ngoku. Yabo bayenzeke. Thini? Xa ndingavisisana loo nto mna. Yenzeka njalo. Ungakanani for ungavumi lo ungakanani. Undikhulisha lokho mkhulu wami. Le mfene yokuqala ubusakhumbula wafumana inyama encinci ngoku uqenda ukwenza loo nto yena. Hayi kodwa ngesixhosa. Okay. Kodwa bengafiki ndibone ubani undibethile. Bethwa njalo konke ibethisa. Hayi ukhweza ngixela lo nginyani uzandinika ukhweza inyani. Kodwa ile nyani izayinikwa ngukhweza. Ngegama lakho. Amnyani wayengixelela. Phela kwa umuntu onenyani ke lo. Inyani zingamnagama lakho kodwa. Last time wayengixelela inyani nami ndayibona hayi inyani ayithethayo. Ibonza ithuthu ubheqa beha kodwa ngoku ayilo lwimi lehapha yityiwa yona imfene. Inevumbe njani imfene? Itye nje ba. Wena Gqeberha ungumntu onthaka kwam lendibana naye wangumntu uyayincoma iphilile bemlonyeni yehla. Itya ubheqa. Injani? Kwezi hayi kwezi. Wena udityisa kwam imfene nje kwam kwezi. Entlonti kwedinto uncamile futhi seke. Thini thixo wam. Awulenye izingela bemazingeleni ngoku. Hayi ngandithaka ngomuntu ngemfene. Akho mntu ungayityiyo le. Naselalini naphina nasedolophini ngathi akhalma hayi ngathi iphilile. Lo mfene nami naye uthi tyinti qoba ndo ihlungula iselo hlungulu ngo. Itya amehlo akho kodwa uziwe utyile imle yakho namehlo apha kodwa uziwe utya imfene. Uboneni ubusika bona bungenile ngoba litshonela langa kwamsinya kodwa kuthe kwakuze nabe ndiboma ikhona make ndifumane inyama yente wangene lonke. Idante ndizibone phaa ku-TikTok wakho. Ufuna ukhangela ubonakala. Kaloku undifota ngala mini sihleli sonke phaa muntu wakho. Ncama into uzawuvela. Oya sure. Ngathi undicela xa nditya inyama kanye. Nditya yona ngoku. Uyityele bhayi. Lo nyanzelekile. Hayi yam ndiyayipheka ngoku. Oya. Iyabila. Thina biza abantu kaloku abantu phayela nabo bayitya imfene bona. Abantu abayifuni ba-right. Manas so many problems. Ebone nami ndiyanqina mani siphungulele inani laa nto kodwa angene ujola sekhala babe kujoleni kwelanga ikhona engxaki. Kaloku elapha isembe hla nalolo gama lifake phantsi kwebhedi. Eyothi igawu lapho ujola kwelanga. Zonke into zikum uzuba sisokola. Into zikuye efundini ngoma kakhulu igazi ngokujoka kwayimani. Hey mina ndinengxaki abafameni tekani goli nabo mali enqola indidumele ngehlobo ndiqhele ngalo make ndiyise kodwa Yabona ke efoni namhlanje ndimadola nzima kancinci kodwa ndiyayisa ngoba bendizixelele into emveni kuba yenziwe yonke lento yokukhutshwa amafutha nantoni funeka ndiyisileyo ngokukhe kokukhangela uba xa beyikhwelise kwezaa nto zabo bafake into zabo bancuthe babomba bangahlisa phi banyuse phi bathini bakhe bathi uba kwenzeka ntoni ngoba ke ikhe yathi xa ndiphaa engqusha yandidumela kakubi ezihlandlo zazibini ndabe ndiqonda ke kodwa kunani ndizawube ndiyise ngoku ndiyayisa ke ngonza ke ndibomba kuzawuthiwa nini. Eboneni ifuna undolopha kanti siya phaa ingenzi yonke le nto ibiyenza ndiboma hayi izawuba yingxaki nakule ncini uba ndizokwazi uyozingela kodwa ndizojika manje. Uyivela nto xa ubunomzimba obuhlungu ufumanisa uba heyi umzimba obuhlungu wangaheha kodwa xa kuthiwa ukwagqirha nje uba kuthiwe khawuhlala uchophe eleke umantshitshiliza phaa utshitshiliza ngaze uzawugqobha kwibhluku ufumanisa uba umzimba ngoku uyaswabuluka uyawuthi uvela phaa kube sekungasaboni nale nto ubunengxaki nayo ngonje basiza nje siphethene kakuhle iduma kakuhle ndithi heyi ikhona ingxaki kuwe noba incinci xa izawuvela mhlawumbi ndizojika. Eboneni ndifana nomntu othathe intonga usabela indaba hayi make zize foni ke uphoswa amathambo kodwa heyi ngeli hlobo kulilo ndiyaboma ikhona ingxaki mani. Nini kuye ngumlibe mani umzuzwana omdana angade afike ujwarha ndibe ndiqonda uba uyaziziliza ndimazi noba ungena amanzi emadolweni kodwa ungabi kudala ade afike xa efika heyi nyhani uvela umhlola qha ke ngoku ngethamsanqa xa uveli ngilo mhlola bendiqonda heyi ndiyayicinga uba ube ke yaninzi kakhulu le mali izawufuneka izawuba khona ingxaki kuzawulibazise kuzingela kungoku ndicinga ngenciniba andikwazi ukuya encinibeni kungoku ngenxeni into yoba ndisafuna uba ikhawuleze yenziwe igqitye uba ikhe yenziwa ke wayiqhaqa wakwazi ufika kule ndawo afike kuyo ndizawukwazi ucinga ngoyozingela kodwa uba akakwazanga ufika phaa izawuba ingxaki ngoba ngoku amafutha wayingapha ayaya ngapha uzawufumanisa ngoyitsala-calanye iza konakala ekugqibeleni kakhulu ifuna imali eninzi nose ndilinde ndizola andiyazi uba ndizawuza njani
mhlawumbe kuzawufuneka ndehle ke ndogqoba ekhaya ndibomba khona into enokwenzeka kodwa ingojambase ngoku. Kodwa ke sakubona uba masenjani incini uba yona isemveni kwengqondo yam nyhani nam ndiyalala ndiyayiphupha ndiyavuka ndiyicinge ekuseni ndiboma le ncini ibizawuthi thini into yayo. Hayi kungabi kudala mani nangoku zifike zijo emhlolweni ezandithi ayenyuka nengalo mhlekazi ingathi umhlolo uchaniwe kodwa ke noko umkhwetha wakhe ingathi usabhida kodwa hayi siva. Okay, so on your left side bank, on your 4 cylinders on that side, the wiring harness there, when it shakes from the gravel road, then it cuts down spark on that side or fuel. So I must open up a wiring harness on that side there and then see where is it broken through or something and just sort it out. But it's nothing major. It's not a coil pack or anything, it's just a small wiring problem. 25,000. Yeah, you see. Yeah, yes, right? Sharp money. Kona linangehla ixhala noko xa kuthiwa uze wenza imbiza kunoba wenza impahla emfutshane okanye uqhela ingoma. No ke ngoku xa selufunyena umhlola ufumanisa uba ayilento bendiqomba indenza amadola ngoba bendifaka amanzi emadolweni yaqomba izawufika idibize ne-25,000 xa kuzafuneka la yonke laa nto ngoba kuzafuneka zikhutshwe zonke kufakwe ezinto abamba hayi ke xa iyintambo etyeke indlela omhlaba yongxaki indlela omhlaba ingxaki ezintongeni indlela omhlaba ingxaki ezinqwelweni andiyaba iyawuze ithini into yayo kodwa ke ndihamba phaa ayizukwazi ungathini kuzafuneka inyamezela laa ndlela omhlaba. Kuyacaca ke ca ngokuba funeka simise usuku lalo mcimbi uba sizawuyenza nini into ifunekayo kodwa ke ngoku engqondweni yam ndinento ngenyaniso ndinazo iintonga endibonayo uba azide zizifumane isithatha zikasebenzi oko. Funeke ndifune ulungisa into ngenyaniso mna apha ngaphezulu ngaphandle kwaloo nto leyo ndiphethe ezinye iintonga endifuna uqomba kudala zingahoyekanga kodwa bekufuneka zihoyekile. Oovalana baphathwa bathwane funeke basebenze apha elalini. Ke funi ndawuphuma mna ndibe ngathi ndikhomba unyuka ngapha ngasentla kuthiwe hayi uzosiphathe loku noku namasi nantoni xa ndifika kodwa ingxaki sesisiwe. Funi bendizofuna amasi apha ndidla ngowafumani bake bendinikelwe kodwa ke ndiyayiqomba into beyiyelene nale nto yesifo ngoba bathi ngoku awusakwazi uvele uze nje nangoku uyabona besiqupha phambi bathingene. Hayi ndiboma inani leyo ayilunganga kodwa le ndiya kuyo fana uba ilunge nakanjani ngoba iyafuneka funeka zonke zenzile oovalani funeka bezifumene isithatha kodwa ke nazi into endifuna uzenza. Kweento ezimbalwa bendithile ngazi eyona nto endifuna uyenza ngoku ndiphethe into ezintathu endifuna uzibona uba zizawunza njani apha koovalani uba ziyenza ke ziyenza uba zenzi ndizawubona ndawugqiba ndilungise le ndibomba kwenzeka njani. Mna ke zisuka mna ndibeka iphepha phaa linayo mos laa migca yalo ndithathe ngokuvula ndikhulule ndijongise umbhobho phaa kuwo ndawugqiba ujongisa umbhobho ndithathe le ingaphezulu nto ndiyise laa migca phaa kulaa ndawo ndiyithumele ufumanisa uba kufuphi kakhulu emveni koba iwile wenze ke ngokwemilinganiselo yoba mawuse kule ndawo nangoku yenzekile loo nto leyo ivele yakhawuleza yangena hayi ke emveni koko ndathumela mna ndiyacaca khawulezile into yayo into nayo into endiyethukayo xa ihlobo ethule ngalo engathi akwenzeki into ngoku kusenzeka into ndafumanisa uba inyanzelekile uba uvalana ayifumane le nto ngoba yeyi kuthe cwaka khona into engathi kuyenzeka uvala ndikhala phaa nathi hayi kona ke ndizayifuna. Fonini ngaphandle kwaleyo eyona ngxaki ekhoyo ngokovalana abafuni neziphi kwezinto ezithembileyo kodwa ke ndizawubona. Ikhona ingxaki ndimthumele uvalani ngezinye endingazuziveza kodwa akangazithandi andazi ke kwizi kodwa ndizawubona kuba uzithandile ndizawubona ndizaphinda ndithumele ezinye nto. Kungabi nani ke ngoku eyona nto bendiyifuna kade yinto ngenyaniso uvalani maphume ecaleni ingene into ngenyaniso nani nayo xa ndiqomba ndizawulweza hayi into ngenyaniso ibuyele kulaa ndawo bendifuna ibe kuyo. Xa ndiqumbela into ngenyaniso yenza nento ndiyifunayo ngeli hlobo ndifuna ngalo ke ewe mhlawumbi ndingangeneli ncam le nto ndiyifunayo kodwa ke iyazama. Kuye kwenzeke ngamanye amaxesha uba funeka ubambe ngaphezulu xa uzawuthumela nangoku uzawubona kumqondiso waloo nto. Nangoku umgama xa uphindaphindiwe kuba njalo ziliweza into zovalani uba kuyacaba yintoni eziyifunayo nezingayifuniyo. Ungena ujola funi ibomba le nto imenza isingqalane benzithi ijola kuthethwa uyezini masihlale kule nto yethu qha. Asibambe ihlohlo sibambe ngalo abanye abantu hlabakholwa masibambe siqine ihlo yade basegqibeleni sabona basawuthini ihlo abanye abantu abakholwa ihlo asidibane endlo senze imbumba
wathi omnyufo induka sibekwa phansi kusaliwe Bekwa phansi mawundi. hayi man Uzogqibela mna. Akagqibela umuntu ongakangaqala. Efonini noko ngoku sifikise ekugqibeleni loo nto leyo kodwa ke ngoku izicwangciso zizoba mandilungise le nqwele uba le nqwele iyalunga ndiye enqinibeni kodwa uba ilunge ndiza kubuyela elalini kodwa ikhona into eza kwenzeka noba iphela ngokwangoku masikhabe sizibophelela silindele umvulo zayo.